Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahirabbil alamin. Wa bihi nasta'in ala umuri dunya waddin. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Amma ba'du. Saleuem penghormatan keu gurée-gurée dan keu syedara lôn mandum bansa Aceh, peu kheueh droeneuh na di dalam nanggroe Aceh ataupun di luwa nanggroe Aceh. Nyoe saban saleuem mulia nyang lôn peuék meulalui udara nyoe, nyoe keu ureuëng-ureuëng droeneuh mandum. Jadi, uroe nyoe nyang taneuk peugah bacut masalah peujuangan Aceh. Peujuangan nyoe harus talakukan seucara beusama-sama, karena masa-masa jih uroe nyoe ka beurubah. Meunyoe mantong tapeugét peujuangan seucara masen-masen atau beukeulompok, nyoe mungken geutanyoe nyoe akan le that hai nyang akan peureulée tapeubuet dan peureulée takorbankan. Jadi, bila geutanyoe tatem seumike seucara beusama-sama, mungken peungorbanan nyoe ubit, peungorbanan nyoe ubit. Jadi, seb mantong deungon tanyatakan sikap geutanyoe bansa Aceh, beurati ka abéh masa dan ka abéh watée untuk tasaba, untuk keusabaran geutanyoe nyoe ka abéh masa. Masa jih uroe nyoe, masa geutanyoe bansa Aceh tapeuleumah sikap. Tapeuleumah sikap seucara beusama-sama. Geutanyoe peureulée taneuk dong keudroe. Taneuk dong keudroe, taneuk pimpin Aceh nyoe keudroe teuh. Geutanyoe ka siap. Karena geutanyoe bansa Aceh uroe nyoe le that kader-kader dari sikula meunan cit dari dayah. Geutanyoe uroe nyoe ka ék tapike tapeudong peumeurintah nyoe untuk taatô keudroe. Meunan cit masalah donya ataupun masalah agama. Leubeh-leubeh peumuka-peumuka agama nyang hebat uroe nyoe na di nanggroe Aceh. Meunan cit tokoh-tokoh nyang hebat masalah pemerintahan, masalah duniawi nyoe, nyoe ramé that di nanggroe Aceh. Bahkan uroe nyoe bansa Aceh ka geupeugét saboh pemerintah ataupun saboh struktur di nanggroe-nanggroe nyang laén, ka jeuet keu sidroe tokoh besar, tokoh rayeuk di nanggroe-nanggroe laén, nan cit keu gubunur, bupati, keu menteri, keu dewan rayeuk, dewan provinsi, dewan DPR RI, meunan cit bak MPR, meunan cit mandum bideueng bansa Aceh ka geukuasai. Jadi, geutanyoe ka patôt that uroe nyoe untuk taneuk dong keudroe, sama-sama taneuk seumike kiban cara Aceh nyoe beu ék tapuwoe keulayi, darah bék ru lé rumoh Aceh, bék lé tapeugét saboh keukerasan, bék lé na peungorbanan di pihak geutanyoe, meunan cit di pihak ureuëng laén di nanggroe Aceh nyoe. Jadi, geutanyoe hana tapeugét saboh keinginan di dalam jiwa geutanyoe uroe nyoe untuk beukaru, beuprang keulayi nanggroe Aceh nyoe hana. Geutanyoe uroe nyoe tapeugét peujuangan nyoe uroe nyoe deungon politik. Politik nyoe leubeh meuuntungkan. Politik bersama-sama nyoe leubeh meuuntungkan daripada tapeugét saboh peujuangan di dalam bentuk keukerasan. Meunyoe tanyoe ka meusaboh nyoe, hana payah taru darah, hana payah tabi nyawöng, tabi darah, tabi teunaga, tabi hareuta. Cuman seb tameusaboh sikap, tameusaboh kheun, tameusaboh pakat, insya Allah nyoe Aceh nyoe ék tapo keulayi, lagèe cita-cita lé indatu, lagèe cita-cita lé wali negara Teungku Chik Hasan Muhammad di Tiro. Ya, syedara lôn, bansa lôn, geutanyoe uroe nyoe bèk lé tameupake, bèk lé tameubenci-meubenci, bèk lé tameupubrok-pubrok, bèk lé tameuadu domba sabe keudroe teuh, jak tameusaho, tameusaboh di dalam wadah Aceh Meusaboh nyang ka teubeuntuk inoe nanggroe Aceh, nakeuh sibagoe wadah politik bansa Aceh untuk meucapai saboh tujuan, tujuan nyang raya lagoena, nakeuh taneuk puwoe daulat nanggroe Aceh, taneuk peudong daulat Allah ateueh bumoe Aceh. Deungon tacapai saboh tujuan nyoe, geutanyoe hana taharapkan di sinoe teujadi keurugian darah nyawöng di pihak geutanyoe meunan cit di pihak ureuëng laén. Jadi uroe nyoe tamupakat deungon bansa teuh, soe mantong nyang lahé di bumoe Aceh, nyoe ka hak beutanggong jaweueb peukara naseb droe keudroe di bumoe Aceh, meunan cit naseb masa depan aneuk cucoe geutanyoe, naseb tanoh pusaka indatu tanyoe, naseb agama Allah ateueh bumoe Aceh, nyoe hak tatanggong di geutanyoe beusama, kiban cara beuék tapo keulayi daulat Aceh, na jeuet tapeudong daulat Allah bumoe Aceh, lagèe nyang ka geupeubuet di indatu tanyoe nyang ka meureutôh-reutôh thôn nyang ka likot. Göt, teurimong gaséh syedara lôn, bansa lôn, lôn kheun teurimong gaséh keu droeneuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Na, yum ji, ya, tipe-tipe, na 50. Oh, 60.